Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du, ma'asyiral muslimin, sidang jamaah keluarga besar IKA Kota Pekanbaru dan sekitarnya, teristimewa dari pengurus IKA Padang yang hadir bersama kita. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala di atas segala limpahan rahmat dan karunia yang masih Allah anugerahkan kepada kita dengan terjalinnya hubungan silaturahim di antara kita dan berjalannya fungsi niniak mamak, seperti mana kata pepatah dari niniak mamak, anak dipangku, kamanakan dibimbing. Mudah-mudahan ini merupakan satu amanah dari niniak mamak keluarga IKA untuk membimbing keluarga besar IKA di perantauan hingga akhirnya nanti bersama bisa membangun IKA di nagari kito nan tacinto di kampuang halaman. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan diutusnya beliau menjadi rahmat bagi seluruh sekalian alam. Bapak sekalian yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah, kalau sabananyo ambo berhubungan dengan keluarga IKA ko sudah lamo sabananyo. Cuman baru beberapa bulan yang lalu ambo menyadari, sajak ambo tingga di Pariaman, jadi ambo lahia gadang di Medan, Pak Ibu sekalian. Setelah gampo 2009, baru ambo tingga di kampuang Pariaman. Sajak 2009 tu sabananyo ambo lah bertemu dengan almarhum Bapak Haji Irfianda Abidin. Ya, di mana kami membuat posko bantuan bencana bernama FKAM, Forum Komunikasi Aktivis, bergabung dengan Majelis Mujahidin Indonesia yang Buya Efrienda sebagai pembina atau ketuanya di situ, kami bergabung bersama. Bahkan kami sering mengadakan acara pertemuan-pertemuan di hotel beliau, Hotel Nabawi di Padang. Kemudian, beberapa tahun yang lalu, kalau ndak salah sekitar 1 tahun yang lalu, saya berhadir di acara DARAM, Dai Rantau Minang di Jakarta. Ternyata sedang antri makan, ketemu dengan Haji Bura. Haji Bura, Pak, ya? Sia galanyo, Pak, kalau di kampuang? Hah? Buyuang Lasak. Masya Allah, Buyuang Lasak, ya. Ketika ambo sedang antri makan, beliau menyampiri ambo minta foto. "Ah, minta foto, Ustaz, kok Ustaz viral," keceknyo kan. "Tapi Ustaz datang ke kampuang ambo," keceknyo kan. Itu belum ambo kenal IKA lai. Kemudian ketika ambo misi pengajian di Pasaman, Lubuak Sikaping, basobok ambo jo Pak Adam. Pak Adam. Ya, Pak Daud, kakak kandung tu, Pak. Sepupu, ya. Nah, di situlah cerita-cerita, akhirnya beliau membawa ambo ke Nagari Kacang yang ambo tawarkan konsep mabit, malam bina iman dan takwa. Setelah ambo tibo di Kacang, subhanallah, tanyato musajik Rayo Kacang tu, Pak Ibu, levelnya dah level urang musajik kota tu, Pak Ibu sekalian. Gadang, rancak, barasiah, tapi tapuruak di tangah hutan. Ibaratnyo apo, mutiara di tangah hutan sabananyo tu. Istana di tangah hutan, tapi, ha tu, sayangnyo ndak ado jamaahnyo. Ah, satu sof jo ndak panuah kadang kalau salat magrib berjamaah tu. Dek mungkin dek gadangnyo musajik kali mungkin. Apo mungkin paralu dipaketek musajik tu. Ya. Dengan melihat kondisi itu, ambo tergerak. "Masya Allah, kok hebat ka musajiknyo, Pak Adam," kecek ambo. Cuman kok dapek yo digerakkanlah urang-urang di kampuang ko, baa supayo cintanyo ka musajik. Akhirnyo kami bueklah program namonyo Mabit, Malam Bina Iman dan Takwa, itu mengumpulkan pemuda, remaja, anak-anak sekolah untuk bermalam minggu di masjid. Kalau di kota kan orang bermalam minggu di kafe, tapi nongkrong-nongkrong, tempat-tempat wisata dan segala macamnya. Kalau di Pekanbaru, di Jembatan Leton yang baru tu mah, banyak orang mecik ya. Ah, baa supaya di kampuang tu, kito ajak malam minggunyo di musajik. Ya, alhamdulillah sudah kami laksanakan tiga kali, Pak. Alhamdulillah. Kita buat Mabit, Malam Bina Iman dan Takwa di Nagari Kacang alah tigo kali bekerja sama dengan Sekolah Sanawiyah Nagari Kacang. Dan kalau dapat, harapan ambo, Rantau Ika, khususnya Pekanbaru, kok dapek mensupport kegiatan itu. Kebetulan nanti apabila sekolah kita ini sudah jadi, harapan ambo sabananyo kalau lah jadi sekolah ko, kok dapek urang-urang Ika di Pekanbaru di siko manyakolahkan anaknyo. Ya. Ah, maknanya apa? Dari kita untuk kita. Ya. Dan kemudian harus ditanamkan konsep. Ha, mohon maaf, Bapak Ibu sekalian, hari ini kan marak nih sekolah-sekolah Islam nih, SDIT, SMPIT. Pertanyaannya, kita mau menjual Islam atau mengajarkan Islam? Ya, hari ini nama-nama Islam mudah untuk dijual, laku dijual. Ya, sekolah Islam, bank-bank syariat Islam. Tapi sebenarnya faktanya tidak seperti yang kita harapkan, Pak Ibu sekalian. Namonyo jo Islamnyo, kedoknyo jo Islam, tapi perangainyo. Nah, jadi betul-betul kita tanamkan nilai-nilai Islam itu, Pak Ibu sekalian. Baik, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, sekilas saya, nama saya Herwin, saya besar di Medan. Kalau ibu asli, ibu dan ayah asli orang Pariaman, ibu suku Tanjung, ayah suku Mandailing. Ya. Kemudian saya tinggal di kampung setelah gempa 2009. Memang dek gampo tu bana di kampuang. Ya. Mungkin Pak Ibu sekalian, ambo diundang khutbah Hari Rayo Idul Fitri di Kampuang Pariaman tahun 2009 sabalun gampo. Di situ ambo ambiak materi dari firman Allah, surah Al-A'raf ayat 96, mengambil hikmah daripada peristiwa besar 2004. Peristiwa apa itu, Bapak Ibu sekalian? Tsunami di Aceh. Gala nagari Aceh, Serambi Makkah. Ndak tangguang-tangguang, Pak. Makkahnyo di Arab situ, serambinyo di Aceh. Ya. Pertanyaannya, apakah orang Aceh tu samo jo orang Arab masalah agamonyo? Ya. Ah, baitu pulo urang Minangkabau. Cuman urang Minangkabau yang punyo falsafah. Mohon maaf, Pak Ibu sekalian, kalau Pak Ibu melihat ceramah ambo di YouTube, ambo bukan banci jo urang Minangkabau, ndak. Bukan bamusuhan ambo jo niniak mamak, ndak. Kok dapek basamo kito mangkek nagari Minangkabau agar mulia di mata Allah Subhanahu wa Taala, terhindar daripada musibah, bencana, dan malapetaka. Pak Ibu sekalian, kalau kini di nagari awak dibuek namonyo BNPB, ya, Badan Nasional Penanggulangan Bencana. Penanggulangan bencana tu maknanya kan sudah terjadi bencana baru ditanggulangi. Maunya kita gimana? Mencegah bencana atau menanggulangi bencana? Ya, apo kita tunggu bencana dulu baru kita perbaiki sama-sama? Kok dapek harapan awak, awak mencegah bencana. Bagaimana mencegahnya? Tentu pakai rumus dari Allah Subhanahu wa Taala yang menciptakan kita. Allah yang Maha Tahu apa yang terbaik bagi kita, apa yang buruk bagi kita. Sebagaimana Allah berfirman dalam surat Al-Baqarah 216, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum." Boleh jadi kamu membenci sesuatu, padahal yang kamu benci itu baik bagi dirimu. Dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu, padahal yang kamu suka itu buruk bagi dirimu. Allah Maha Mengetahui, sedangkan kamu tidak mengetahui. Bapak Ibu sekalian rahmati oleh Allah, dalam khutbah Idul Fitri tahun 2009, saya akan sampaikan di halaman saya. Ya, tadi saya sebutkan Al-A'raf 96, Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu, walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Allah berfirman yang artinya, kalaulah sekiranya penduduk negeri ini, negeri awak Indonesia, mayoritas Islam terbesar di dunia, kampuang awak Ranah Minang, urang Minang konon keceknyo dulu, urang Minang pasti Islam. Baa ambo kecekan dulu? Pak Ibu sekalian, mohon maaf, Pak, bukan ambo ingin membuka aib, ndak. Kini lah banyak pendeta asli urang Minangkabau, Pak. Yanuardi Koto tu salah satunya, gembong pendeta urang Minangkabau tu. Kampuangnyo di Agam, Lubuk Basuang Agam. Di Jakarta lah ado Gereja Persekutuan Keluarga Minangkabau. Pak Ibu sekalian, tahun 2005 alah 30 labiah pendeta asli Minangkabau. Ya. Ado yang bilang, ado yang manyebut, menegur ambo, "Ustaz, jan sabuik-sabuik jo itu, Ustaz." Iko fakta, Pak Ibu sekalian. Maknanya apo? Agar awak berhati-hati, antisipasi. Jan sampai anak kamanakan awak, keturunan awak jadi murtad. Contoh kini masih iduik awak kini, Pak Ibu sekalian. Kini apak ibu masih iduik salaku urang tuo, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Caliak baa kini anak kamanakan awak kini. Ndak gilo jo iko kini. Ndak lalok-lalok jo handphone ko, ha? Main game satangah-tangah malam, anaknyo main game, ayahnyo main chip. Ibuknyo sibuk jo Facebook, ibuknyo jo TikTok. Ha. Manangih anak, dulu manangih anak, ibu kalau punyo anak, dulu manangih anak dibuekan. Dodoi, si dodoi, manangih. Kini ndak, manangih anak diagiah handphone. Batua ndak? Ketek-ketek anak lah cadiak jo handphone. Cadiak lo cucu lo pado ungkunyo lai, nek kakeknyo, Pak Ibu sekalian. Itu sia yang maaja tu? Urang gaeknyo yang maaja tu. Jadi yang salah sia kini ko? Mohon maaf, baik buruk generasi awak itu cerminan baa awak mendidik generasi mudo awak, Pak Ibu sekalian. Jadi jan salahkan generasi mudo dulu. Oh, anak mudo kini ndak bisa diaja. Tanyo dulu diri awak, awak bisa diaja ndak awak kini? Pak Ibu sekalian. Nah, jadi tadi Allah sebutkan, kalaulah penduduk negeri ini beriman dan bertakwa, kata Allah, maka akan Kami bukakan pintu berkah dari langit dan bumi. Pak Ibu sekalian, negeri Ranah Minang tu, Pak Ibu sekalian, banyak orang yang kagum dengan negeri Ranah Minangkabau tu. Indah pemandangannya, ramah adat istiadatnya sesuai dengan syariat Islam. Banyak orang-orang soleh, bahkan kita lihat pendiri Indonesia ini, pendiri negara Indonesia ini, 10 daripada pembina Badan Penyelenggaraan Kemerdekaan Indonesia, lapan di antaranya orang Minangkabau, Pak Ibu sekalian. Dari 10 pendiri Indonesia ini, lapan dari Minangkabau, Pak Ibu sekalian. Ya. Urang Minangkabau menyebarkan agama Islam sampai ke Filipina, sampai ke Thailand, Pak Ibu sekalian. Mohon maaf, Pak, Bu, mohon maaf. Tapi itu dulu. Dulu sapangkek urang-urang gaek awak, inyiak-inyiak awak ko dulu kabanyo anak-anak mudo lalok di surau. Iyo, Pak. Basilek di surau, mangaji di surau, lalok di surau, solat di surau. Kini, kalau di surau, diusia dek pangurus musajik. Hah? Jan surau, kumuah surau. Bau salero barih ko. Diusia remaja-remaja tu, akhirnya apa? Akhirnya remaja tu ya betul-betul anti dengan surau kini. Seakan-akan yang ke surau tu harus malaikat-malaikat jo jiwanyo sadonyo, Pak Ibu sekalian. Atu makonyo baa kok generasi mudo kini jauah dari surau. Mohon maaf, kadang awak bawa cucu awak, bawa-bawa anak awak, ya namonyo anak-anak. Kadang maribuik-ribuiknyo lari-lari, awak ariak, "Anak sia ko? Ndak bisa diaja." Baa kaban nak tasirok jantuang anak paja ketek tu diariak-ariak bantuak tu kiro, "Cucu sia ko?" Lupo kironyo cucu awak surang kironyo. Lai jadi ayah ang, ayahnyo anak awak. Lupo jo cucunyo, dia main hariak jo, Pak Ibu sekalian. Hingga akhirnya anak-anak tu trauma ke masjid, lebih senang ka ma lai, ka lapau. Ka lapau dilayani urang, kandaknyo diagiah urang, walaupun mambayia. Wifi diagiah gratis. Cubo bisa. Sampai tangah malam, malakik pagi, ndak tutuik-tutuik surau, lapau tu, Pak Ibu sekalian. Nah, Bapak sekalian dirahmati oleh Allah, mohon maaf, materi ini ambo bagi ke Pak Daud. Ambo share ke WA Pak Daud, kok dapek Pak Daud, share ke grup. Nah, share ke grup supayo samo-samo mancaliak awak. Sabananyo ambo minta Quran terjemahan, Pak Ibu sekalian, sebab bermasalah kini. Mohon maaf, masalah kito khusus urang Minang, mohon maaf, banyak yang mengkritik ambo, "Ustaz, jan sabuik urang Minang jo, Ustaz." Lah, sebab awak urang Minang, jan Ustaz sabuik uruik burak urang Minang. Kini kito ndak bahas urang Jawa, ndak bahas urang Batak, kito mambahas diri awak sandiri. Bapak sakalian, batua urang Batak ado juo yang mabuak panjudi, urang Jawa ado mabuak panjudi. Batua, itu urang Batak, kito ndak paduli jo urang Batak tu, jo urang Jawa tu, awak paduli jo diri awak sandiri. Jo diri awak sorang gua. Apolagi kito urang awak ko punyo falsafah adaik basandi jo sarak, sarak basandi jo Kitabullah, sarak mangato, adaik mamakai, jan lupo itu. Kalau bangga awak jadi urang Minang, bangga jo falsafah tu, falsafah tu jangan sampai di siko sajo, Bapak Ibu sakalian. Jangan sampai di tenggorokan sajo. Kok dapek falsafah tu sampai ka hati awak andaknyo. Yang ambo fahami, adaik basandi sarak, jan sabuik adaik Minangkabau, kalau adaik tu bertentangan dengan syariat Islam, sarak tadi. Jan sabuik adaik Minangkabau, kalau adaik tu bertentangan dengan syarak. Ah, contohnyo. Contohnyo di kampuang awak kini kalau baralek kok ndak baorgen, ha? Baralek kok ndak baorgen, kok ah kecek urang kampuang beko bangsaik bana awak. Seakan-akan baralek jo orgen tu seakan-akan syarat wajibnyo baralek. Pertanyaannya, kalaupun baorgen, kok lagunyo nasihat agamo, alhamdulillah, itu disunahkan. Jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Eot. Nah, misalkan kan. Nah, janganlah mau disanjung-sanjung itu. Ya. Tapi kalau enggak, sekarang gampang. Lagu urang baralek bana. Bahkan sampai tangah malam urang baorgen. Semakin malam baa lagunyo. Semakin malam baa pakaian penyanyinyo. Baa bentuk lampu pentasnyo. Hah? Kalam remang-remang dak? Baa musiknyo? Lagu randai? Pertanyaannya, di kampuang tu masih ado niniak mamak? Di kampuang tu masih ado alim ulama? Di kampuang tu masih ado cadiak pandai? Bundo kanduang, ah, karajo niniak mamak di kampuang bantuak tu? Budayo sia alek bantuak tu? Caliak, Bapak Ibu sakalian, yang viral kapatang di Bukittinggi. Tigo ikua, duo batino, surang jantan bajoget-joget manyong-nyonggiang di Bukittinggi. Lai nampak, Bapak Ibu sakalian? Ha? Nan padusi yo bajilbab, tapi jilbab bakabek-kabek. Baju transparan dengan warna kulik, sarawa sampik, manyong-nyonggiang di Bukittinggi, di Jam Gadang, di tempat keramaian, pusat keramaian, menunjukkan apa? Menunjukkan betapa urang tu ka manampa muncuang urang-urang niniak mamak ko. Ndak ado raso malu anak kamanakan kini. Dulu, bajalan anak kamanakan, batuak mamak, batuak jo mamaknyo baru lari lintang pukang kamanakan tu. Cameh, takuik, hormat jo mamak, batuak mamaknyo, lari kamanakan tu, ndak jadi kalua doh. Kini, batuak mamaknyo, ah, kecek kamanakan, mati jo lah, cek. Kini mamak ndak didanga keceknyo lai, Pak Ibu sakalian. Kadang, mohon maaf, mamak maaja kamanakan, berang lo induaknyo. Anak uda jo lah aja, jan anak ambo aja. Bantuak tu kini nan tajadi, Pak Ibu sakalian. Iyo ndak? Semestinyo basyukur awak kok ado urang lain mangiakan anak awak. Kok ndak tasingguang awak, anak awak dingiakan urang tasingguang. Eh, Piak, anak kau bacewek-cewek tu. Macam anak uda suci jo anak uda. Awak dek ibo mancaliak anak kamanakan awak bacewek-cewek di pantai di tapi Danau Singkarak tu ah. Hah? Bacewek-cewek baduo di tangah-tangah hutan, baparkir Hondanyo tapi labuah tu. Nampak dek awak anak kamanakan awak. Awak sampaian ka ibunyo supayo apo? Supayo ibunyo manasihati anaknyo. Berang lo induaknyo. Anak uda jo jurus, macam anak uda sucinyo anak uda tu. Ndak itu nan tajadi kini, Pak Ibu sakalian. Ambo yang magiah balanjo anak, ado uda magiah balanjo kamanakan uda tu. Pitih yang dikana di suanak kini, Pak Ibu sakalian. Pitih nan didanga kini di kampuang halaman awak kini. Pak Ibu sakalian, kalau lah bantuak tu kondisi kampuang awak, ya. Kalau ambo pahami, Pak, mohon maaf. Sakali lagi ambo sampaian, bukan ambo banci jo Minangkabau. Baa ka baa ambo bangga jadi urang Minangkabau. Ya. Sebab cuman urang Minangkabau yang punyo falsafah tu. Adaik basandi jo sarak. Adaik Minangkabau akan mambawakan manfaat kalau adaik itu indak bertentangan dengan syarak. Kalau adaik indak bertentangan dengan syarak. Kalau adaik indak bertentangan dengan syarak, silahkan kembangkan, silahkan teruskan, silahkan lestarikan. Asalkan tidak bertentangan dengan syarak. Tapi kalau adat bertentangan dengan syariat Islam, Tinggaan, itu namonyo adat jahiliah. Contoh, adat urang Minangkabau, ndak ado urang Minangkabau yang solat saminggu sakali. Itu adat urang Minangkabau. Oh, urang Minangkabau pasti Islam. Kalau Islam pasti solat. Kalau solat pasti limo wakatu. Ndak ado urang Islam solat saminggu sakali. Ndak ado urang Islam cuma solat hari Jumat. Ndak ado urang Islam solat cuman hari solat magrib. Limo wakatu urang Minang Islam, tu nan sabananyo urang baradaik, Bapak Ibu sakalian. Tapi, mohon maaf, Bapak Ibu, caliak kini. Bara banyak laki-laki Minangkabau solat saminggu sakali. Tu laki-laki Minangkabau. Kalau padusi Minangkabau, ndak ado padusi Minangkabau yang kalua rumah indak bajilbab. Tu padusi Minangkabau, sebab sarak mangato wajib manutup aurat bagi wanita. Mohon maaf, khusus ibu-ibu dari IKA, Bundo Kanduang, surek apo yang perintahkan padusi berjilbab? Yang tahu, 5 juta kontan hadiahnyo dari Gubernur Sumatera Barat. Ado Pak Gubernur tibo tadi. Cubo Bundo Kanduang, surek apo yang merintahkan wanita wajib berjilbab? Ya? An-Nur 31, kecek urang tuo awak. Ya? Itu memang masalah kerudung, tapi lebih fokus kepada yang sebut mahram, kepada siapa wanita boleh membuka auratnya. Ya, tapi ayat yang menyebutkan yang berjilbab, surat yang ke-33, Al-Ahzab ayat 59. Hai Nabi, katakan kepada istri-istrimu, anak-anak perempuanmu, dan istri-istri orang beriman, agar mereka mengulurkan jilbabnya ke seluruh tubuh mereka, ke seluruh tubuh. Jadi maknanya jilbab itu menutup aurat kepada seluruh anggota tubuh, tapi ada pengecualiannya, Ibu. Jangan sado batutuik, kalau sado batutuik jadi pocong beko. Babungkuih jo sadonyo jadi pocong, malumpek batua. Ya. Ada pengecualiannya, kecuali muka dan telapak tangan. Ibu sekalian. Jadi, baa ka mungkin ado padusi Minangkabau di kampuang? Ndak usah di kota lai, sebab kalau di kota awak caliak, misalkan di SKA, banyak nan bajilbab, buliah jadi itu urang Batak Kristen. Di Pekanbaru kan banyak urang Kristen, ndak? Buliah jadi urang Cino. Tapi kalau di kampuang, di Nagari Kacang, ado padusi kalua rumah pakai sarawa pontong, urang Minang tu. Padusi induak urang. Induak urang kalua rumah pakai sarawa pontong, indak bajilbab, urang Minang tu. Urang Kacang tu. Hah? Pertanyaannyo, masih ado ndak induak-induak di Kacang yang kalua rumah ndak bajilbab? Indak? Boleh kita survei? Mohon maaf, ndak usah malu, Bu. Jujur aja. Ya? Ambo lah tigo kali ke Nagari Kacang. Masih nampak ambo induak-induak ndak bajilbab. Kalau ambo sabuik urang Batak, berang lo mukonyo. Ya? Bapak Ibu sekalian. Jadi kalau urang Minang baradaik, ndak ado padusi Minang yang ndak bajilbab, Bapak Ibu sekalian. Contoh, lai sepakat Bapak Ibu sekalian, solat hukumnyo wajib? Hah? Buliah ndak urang sakik tingga solat? Nyo sakik baa ka solat, ndak buliah kanai aia bauduak? Hah? Tayamum. Alah tayamum nyo ka solat, raso ka tumbang tagak tu, baa ka solat? Duduak. Lah duduak raso ka muntah, baa ka solat? Kalau lalok bakaruah ndak? Ah, berbaring. Jangan lalok. Kalau lalok yang ambo pahami, lalok tu tidua, lalok. Bagolek, berbaring. Lah berbaring tabujua sakik lah saminggu, 2 minggu. Wajib solat ndak? Tapi ndak bisa takbir mangkek tangan, baa ka solat? Hah? Dengan isyarat mata? Tetap wajib solat? Yakin? Mau ndak ibu dibayia 50 juta untuk maninggaan solat? Dibayia 50 juta untuk maninggaan solat, namuah ndak, Ibu? 50 juta loh, Bu. Bali oto ciek, tabayia utang, 50 juta untuk maninggaan solat, namuah? Waktu baralek baa? Waktu baralek baa? Bara banyak yang solat tu baralek. Dek gincu bisa solat? Dek make up bisa solat? Dek calak bisa solat? Baa uduaknyo masih ado gincu, masih ado calak, sah udunyo? Bu, jujur ajo kito ngecek, Bu, jujur ajo. Jujur. Bara banyak yang solat waktu baralek? Kalaupun ado, bara persen? Lebih banyak yang solat atau yang indak? Hah? Banyak solat? Ibu pacik kecek ibu tu, yo. Mohon maaf, Bu. Bu pacik kecek, Bu, jan berbohong kito. Ambo urang Pariaman, Bu, bini ambo urang Pariaman. Alhamdulillah, ambo baralek, bini ambo ndak ado bagincu, ndak ado ba-make up, ndak ado basuntiang. Ancak jo bagi ambo nyo. Loh, bini ambo untuak sia? Ah, jadi pajangkan ka laki urang lain. Ako ndak, ini ndak, di muko laki urang lain, barancak-rancak di muko laki urang lain. Ah, kecek laki urang lain, baranak ampek kau di nan tijo, masailah. Sudah. Bu, survei kito buek, lebih banyak urang yang baralek jo make up-nyo, lebih banyak yang ndak solat. Mohon maaf, Bu. Baa ka mungkin urang Minang ndak solat? Kalau urang Jawa ndak solat, wajar, urang tu ndak punyo falsafah adaik basandi jo sarak. Ya. Bisa lihat. Oh, banyak suami urang Jawa. Alhamdulillah. Ya. Nggih. Oh, mriki akeh wong Jawa to? Wah, sedulur karo kulo iki. Ya. Kulo niki 7 taun sekolah ning Jawa, Pak Ibu, ning Solo. Ya. Jadi, Pak Ibu sekalian, maknanya apa? Semestinya, Pak Ibu sekalian, semestinya dengan falsafah adat bersendikan sarak, sarak bersendikan kitabullah, sarak mangato, adaik mamakai. Yang paling ujung ni pahamkan, sarak mangato, adaik mamakai. Apa yang ditetapkan oleh sarak, apa yang ditetapkan hukum Islam, itulah yang jadi adat Minangkabau. Batua ndak? Batua ndak, Ibu? Jadi, urang Minang yang baradaik, urang Minang yang ndak tingga solatnyo walau sakalipun. Buliah ndak awak tingga solat sakalipun? Hah? Bahkan bak kecek ibu tadi tu, sakik sakalipun tetap wajib solat, batua ndak? Batua tu. Tapi kenyataannyo kini bara banyak urang Minang yang solat saminggu sakali. Contoh, di bulan puaso ambo bawo anak ambo masih kelas 3 SD tu. Ajo memang di kampuang ambo, ndak di Kacang doh. Ambo bawo anak ambo pai bajalan-jalan ka pasa, ka Pantai Piaman. Sadang puaso tangah hari tu, anak ambo mintak teh botol. Anak ambo puaso kelas 3 SD. Mintak teh botolnyo, "Abi, mintak teh botol, Abi." "Eh, Nak, kita puasa, Nak. Itu bapak tu minum teh talua," katonyo. Ya, mohon maaf, Pak, Bu. Ndak di Pariaman, ndak di ma, samo jo urang Minang kini, Bu. Mohon maaf. Kito buka kulik tanpa isi jo mangaji ko, Bu. Buka kulik tanpa isi, bukan mambuka aib. Supayo sadar awak urang Minang ko, jan gadang ota jo awak urang Minang ko. Bapak Ibu sekalian. Jadi konsepnyo kalau urang Minang baradaik, ndak ado urang Minang yang tingga solatnyo. Walau dibayia 50 juta sakalipun, ndak akan kami gadaikan akidah kami. Tapi dek urang baralek, mambayia lo 5 juta dek make up tu, tingga solat. Bapak Ibu sekalian, mohon maaf. Urang baralek bajoget-joget, ibu-ibu wirid Yasin joget-joget. Bu, adaik sia tu, Bu? Adaik sia tu lah gaek jadi induak urang bajoget-joget, tapi urang baralek ndak punyo malu. Tu situ, Bu, ndak siko ndak. Siko kito mangaji kini. Induak-induak caliak kapatang di Padang. Jan itu di Padang, Ustaz. Tatangkok nenek-nenek limo urang main judi, batua ndak? Hah? Katiko main judi tu ndak ado yang bajilbab, lah bauban-uban, lah karipuik muko tu, lah ka mati. Bajudi di Padang, di Kota Kranji tu, masuak viral-viral di TV tu, Bapak Ibu sekalian. Eh, katiko ditangkok, nenek-nenek ko pakai keruduang, kiro pakai jilbab, gadang lo jilbabnyo kironyo. Jilbab lai gadang, penjudi. Baa ka mungkin nenek-nenek bantuak tu lah ka mati main remi, bajudi. Astagfirullahalazim. Sebelum galodoh, tatangkok 10 pasang di Hotel Yogyakarta, Danau Singkarak. 10 pasang bukan suami istri, umua 30 sampai 50 tahun. Balaki di rumah, balaki di lua. Babini di rumah, babini lo di lua. Masuak hotel, bazina, Bapak Ibu sekalian. Jadi maknanya kalau kita pegang teguh falsafah tadi, semestinya urang Minang ko urang yang paling suci, paling alim, Bapak Ibu sekalian. Urang Minang ko jadi contoh toladan bagi urang-urang nan lain di Indonesia ko. Tapi kini itu nan salah kini. Mohon maaf. Kalau memanglah laki-laki Minangkabau urang yang baradaik, panuah surau katiko azan bakumandang dek laki-laki urang Minangkabau, Bapak Ibu sekalian. Di Kacang bara musajik, Pak? Nagari Kacang, ya. Di Danau Singkarak ado ciek ndak? Sebelum, kalau awak dari perbatasan tu ado musajik menuju ke Kampuang Kacang tu ado musajik putiah. Sebelah kida, musajik putiah, musajik apo namo itu? Jadi kiro-kiro ado tigo atau bara musajik di Nagari Kacang? Tigo atau bara? Anam musajik. Termasuk jo surau ndak? Musajik jo? Anam. Masya Allah, anam musajik. Ya. Pertanyaannya, lai baisi musajik tu limo wakatu? Kok baisi limo wakatu, mohon maaf, kalau salat Jumat, lai panuah ndak musajik tu sadonyo tu? Nan anam tu. Kalaupun ndak panuah, banyak ndak jamaahnya hari Jumat? Panuah ndak? Contoh misalkan Masjid Raya Kacang, dek sagadang tu, ya, ambo lah duo kali khutbah hari Jumat situ, ya, paling taisi limo safnyo, ya, dek memang gadang. Nah, pertanyaannyo, Jumat subuah, bara saf yang baisi? Sasaf jo ndak panuah. Pertanyaannyo, ma yang ampek satangah saf lai urangnyo? Kama urangnyo? Hari Jumat baa kok bisa tibo? Mako kecek Buya Hamka, kalau ingin mancaliak urang Islam, caliak wakatu salat Jumat. Kalua urang Islam tu, yang laki-laki. Yang panjudi kalua, yang suko main chip kalua, yang suko baburu kalua. Ya. Tetapi kalau ingin mancaliak urang beriman, caliak wakatu salat subuah. Bara banyak yang tibo wakatu salat subuah. Makonyo, Bu, Pak, kalau ingin cari minantu, cari di musajik wakatu salat subuah. Sia yang rajin datang ka musajik wakatu subuah, ambiak jadi minantu, walau umurnyo 60, 65, 70. Baleh, Pak, itu isinyo kini. Itu isi surau kini. Ambo yakin minantu ibu yang 60 tu ndak akan selingkuh lai. Cubolah ciek. Baa kok galak ibu, cemeeh nampaknyo ko. Ambo serius ko. Tuo lah minantu dah. Itulah isi surau kini, Bu. Para pensiunan gaek-gaek. Lah kanai senak stroke, lah kanai gulo, lah kanai apo sagalo macam. Waktu yang mudo-mudonyo kama? Kama yang mudo-mudo? Bapak Ibu sekalian, mako kalau Pak Daud, mohon maaf, dah di-share di grup, tolong dibuka di grup itu ayat-ayat yang ambo bagikan. Tolong dibuka, Pak Ibu sekalian. Tolong share di grup, Pak, ya. Buka ayat-ayat yang ambo sabuikkan tu, Pak Ibu sekalian. Ya. Jadi, surah Al-A'raf 96, kata Allah, "Kalaulah penduduk negeri beriman dan bertakwa kepada Allah, maka akan Kami bukakan pintu berkah dari langit dan bumi. Tetapi," kata Allah, "mereka mendustakan ayat-ayat-Ku, maka Kuhancurkan negeri mereka dikarenakan ulah perbuatan mereka sendiri." Hari-hari kini, Sumatera Barat silih berganti musibah tibo. Batua ndak? Gunuang Marapi baru mengeluarkan debu panas, belum laharnya lagi tu. Baru debu panas, mati urang mandaki gunuang, 30 urang labiah di puncak Gunuang Marapi. Banjir di Kota Padang, sampai pemakaman di Kota Padang ado di bukik, kawasan bukik, Pak. Pemakaman di Kota Padang tu tabongka kuburan-kuburan tu, kalua maik-maik tu, Ibu sekalian. Mujua ndak tapakik maik tu minta tolong. Sempat kalau minta tolong, "Tolong, tolong," gitu ya. Mana ndak awak tapancang sungai Manangah itu, ah. Ya. Banjir di pesisir selatan, banyak memakan korban, hancur rumah-rumah, ya. Galodoh di Agam, ya, awalnyo di Simpang Batabuah, Bukittinggi, Pak Ibu sekalian, dakek Sungai Pua. Galodoh yang partamo. Galodoh yang kaduo, Gunuang Singgalang, kalua lo lahar dingin. sampai ke Tanah Datar, ya, Simpang Manunggal, Bapak Ibu sekalian. Caliak di video di YouTube, rumah-rumah habih hancua. A yang tagak? Musajik yang tagak. Maknanyo apo? Peringatan bagi urang Minang, "Hei urang Minang, laki-laki Minangkabau, mari babaliak ka surau." Bapak Ibu sekalian dirahmati oleh Allah. Kemudian, kalau ado yang manyabuik ceramah ambo kasa kareh, tolong ambo mintak, kok ado yang jamaah yang mudo yang lah mancaliak WA group, ha, atau ambo mintak ka Pak Daud mungkin. Pak Daud, kalau bisa tolong dibacoan, dibacoan terjemahan Pak Daud yang ambo share itu, Pak Daud. Ambo sangajo mintak dibacokan terjemahan supayo Bapak Ibu sekalian ndak mengklaim ambo ustad kasa, ustad kareh. Ya. Ah, kini cubo ka Pak Daud, dibuka tu Pak Daud, surek ka-7 ayat 176, Pak Daud. Lai nampak? Alah di-share di grup, Pak? Alah. Ah, tolong ibu, bapak-bapak yang ado di grup, boleh pula mancaliak. Atau kalau ado yang mudo, tolong dibacoan. Ah, kito mintak wakil ajo yo dari tim media awak yo, mambacoan yo. Ah, tolong. Iko tim media ko, Bapak Ibu sekalian, bukan tim ambo ko. Iko urang Pekanbaru tingga siko. Mandanga informasi ambo ceramah, urang ko datang sorang marakam. Jadi ambo ndak punyo channel pribadi, Bapak Ibu sekalian. Jadi yang menebarkan dakwah ambo ko kawan-kawan ko lah. Mudah-mudahan pahala jariah tetap mengalir kepada mereka. 176. Ah, artinya saja baco. Seandainya Kami menghendaki, niscaya Kami tinggikan derajatnya dengan ayat-ayat itu. Tetapi dia cenderung pada dunia dan mengikuti hawa nafsunya, maka perumpamaan seperti anjing. Jika kamu menghalaunya, ia menjulurkan lidahnya, dan jika kamu membiarkannya, dia menjulurkan lidahnya juga. Demikian itu adalah perumpamaan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Kami. Maka ceritakanlah kisah-kisah itu agar mereka berpikir. Ya, ndak apa-apa, pegang aja dulu. Tapi jangan bawa pulang ya. Duduk situ. Baik. Ambo sangajo mamintak terjemahannyo, sebab ambo yakin, Bapak Ibu sekalian, Quran ko Allah turunkan yang paling utamo untuk apo? Petunjuk, pedoman, tapi jangan lupa, Al-Quran ko berbahasa Arab. Kalau awak cuma awak baco terjemah bahaso Arabnyo, lai mangarati awak isinyo? Lai bisa jadi petunjuk? Mako wajib awak yang bukan urang Arab wajib mambaco Quran disertai dengan terjemahannya, supayo awak paham a mukasuik yang dibaco ko, a mukasuik firman Allah ko. Ah, tadi a kecek Allah tadi. Kalau Kami menghendaki, kata Allah, kalau Kami mau, kata Allah, Kami tinggikan derajat mereka dengan ayat-ayat itu. Jadi, kalau Allah ingin memuliakan awak, Allah pahamkan awak dengan Al-Quran. Ya. Tapi kata Allah, mereka cenderung kepada dunia. Ndak ado wakatu mandanga ceramah, ndak ado wakatu mamacik Al-Quran. Cuba jujur awak, salamo sahari ko lah bara kali baco Quran? Salamo saminggu ko lah bara kali baco Quran? Terakhir bilo awak baco Quran? Aku kadang mohon maaf ko, di kampuang awak kadang baco Quran bilo? Ketiko ado sanak awak maningga, baco Quran 3 hari. Ya. Ayo, sanak, awak baco Quran, manamaik kaji 3 hari di rumah urang maningga. Tapi lucunyo lah habih urang maningga, ndak ado dibaco lai. Kok dapek kan tiok hari maningga urang di kampuang tu, taruih baco Quran taruih tu. Ya. Bapak Ibu sekalian, jadi kalau Allah menghendaki, Allah pahamkan kita dengan Al-Quran. Tapi mereka cenderung kepada dunia. Pangana cuma cari pitih lo, mohon maaf, apalagi di rantau ko, di Pekanbaru ko, berlomba mencari pitih. Membayar kredit rumah, membayar uang kontrakan, membayar ini, membayar itu, di kampuang minta kiriman. Betul, boleh cari nafkah itu, itu ibadah, Bapak Ibu sekalian. Tetapi jangan sampai melupakan kewajiban yang paling utama. Jangan sampai dek mancari parasaian hiduik, awak lupo baibadah. Contoh, Pak Ibu sekalian, contoh. Kuli bangunan. Kuli bangunan, mohon maaf, ya, ambo bukan menyinggung, ini contoh yang simpel aja nih. Kuli bangunan dapek proyek renovasi musajik, renovasi. Ya, bukan bangunan musajik. Maknanya apa? Musajik tu lah selesai. Cuman ado yang perlu dipelokan saketek-saketek. Masuak wakatu solat, Ya, masuk waktu sholat, apa kata mandornya? "Hei, berhenti kerja, orang sholat." Orang sholat, tukang tu ndak sholat. Kesimpulannya apa? Ah, dia ndak orang gitu. Dia ndak orang, kata ibu. Betul itu. Kalau dia orang, pasti sholat. Ya, tapi dia nggak sholat. Di masjid kerjanya tu, ah. Orang sholat, dia nongkrong-nongkrong di luar, merokok, ngopi, nggak sholat. Ya, maka kata Allah, ya, tapi mereka cenderung kepada dunia. Untuk karajo rajin, sungguah-sungguah, bapanek-panek, basusah-susah, siang jadi malam, malam jadi siang, banting tulang, peras keringat, gunung kan kudaki, lautan kuseberangi, surau terlewati. Ya. Lantas apa kata Allah? Mereka menurutkan hawa nafsunya yang rendah. Maka perumpamanya seperti anjing, kata Allah. Jadi mohon maaf, Pak Ibu sekalian, kok ado urang Minang, Islam tujuh keturunan, solat acok tingga, itu urang Minang anjing itu. Pak Ibu, kareh kaji ko. Makonyo ambo minta Quran tadi yang dibacoan, Pak Ibu sekalian. Silakan cek, Ibu, di grup-grup Ibu sekalian tu, ah. Ayat yang share itu, ah. Perumpamaan mereka seperti anjing, kata Allah. Ba perangai anjiang tu. Anjiang tu ndak dipanga-pangaan manjulo lidahnyo. Diusianyo manjulo juo lidahnyo. Maknanyo apo? Anjiang tu diagiah tahu dengan indak, samo juo ndak akan berubah perangainyo tu doh. Mohon maaf, kok sudah pengajian ko, ado juo urang kacang yang solat saminggu sakali, mohon maaf, buliah jadi tu anjiang tu. Satiok Jumat mandanga ceramah, pindah lalok jo nyo. Solat bilo takana, kok paja ketek yang solat bilo takana wajar, akalnyo alun samparono lai. Ko lah jadi laki urang, lah jadi ayah urang. Ya. Anak batambah-tambah, bini baganti-ganti. Ya. Ha. Sumbayang bolong-bolong jo lai. Apakah bisa dimaklumi kalau orang Minang solat bolong-bolong? Allah kan Maha Tahu. Iya, Allah Maha Tahu, tapi jangan lupa, murka Allah sangat besar, Pak Ibu sekalian. Azabnya sangat dahsyat. Jadi, pada hakikatnya, ndak ado ceritonyo orang Minang yang solat saminggu sakali. Ndak ado orang Minang yang solat bilo takana. Itu orang Minang yang baradaik, Pak Ibu sekalian. Ambo sampaian ko, Pak Ibu sekalian, supayo Pak Ibu sampaian ka dunsanak-sanak awak, ka anak kamanakan awak. Caliak anak kamanakan awak kini, Pak Ibu. Ambo buek survei di Minangkabau, ketika ambo diundang ke sekolah-sekolah. Ado sekolah jumlah muridnyo 1.500. Ado sekolah jumlah muridnyo 300. Ambo buek survei. Di antara 1.500 murid tu, tanyato, Pak, ndak sampai limo urang yang manjago solat. Bayangkan, Pak. Dari 1.500 murid anak Minangkabau, ndak sampai limo urang yang manjago solat dari jumlah 1.500 urang. Kiro-kiro, Pak, baa generasi Minangkabau ke depannya? Pertanyaannya, sia yang salah? Baa kok ka sekolah anak bisa jago? Baa sekolah anak bisa diantaan? Baa ka sekolah anak bisa mandi, pakaian rancak? Tapi baa kok anak Minangkabau ndak bisa bangun solat subuah? Jadi, Pak, urang Minang yang baradaik, wakatu subuah urang tu jago solat ka musajik. Tu urang Minang yang baradaik. Jadi, kalau ado urang Minang solat, ndak, ado yang tanyo, "Pak, lai solat, Pak?" "Lai. Cuman yo, Ustaz, subuhnyo nan alunnyo." Lah jadi ayah urang, subuh ndak talakik solat lai, Pak. Nah, apa kata Allah tadi? Orang yang begitu perumpamanya seperti anjing, kata Allah. Nah, mari, Pak Ibu sekalian. Kalau kito caliak musibah bencana di kampuang awak kini, dek apo? Dek urang Minang lah jauah dari sarak kini. Dek urang Minang lah jauah dari adaik kini. Adaik cuma sebatas petatah petitih di muncuang awak sajonyo. Ya. Anak dipangku, kamanakan dibimbing. Kadang, mohon maaf, mamak ko pulo yang tungkek mambao rabah kadang ko. Bapak sekalian. Ya. Baa anak kamanakan ka hormat ka niniak mamak? Niniak mamak tu yang mambao rabah. Ya. Urang azan di surau, urang solat di surau, mamak urang tu bampok di lapau. Ya. Nah, tu Pak Ibu sekalian, itu yang terjadi kini. Baa ka maaja anak-anak untuk manutup aurat, induaknyo ndak bajilbab doh kadang. Induaknyo bajilbab dek pai pangajian jo bajilbabnyo. Pai ka pasa pakai jilbab, baralek pakai jilbab, manyapu halaman, sarawa pontong laki dipakainyo. Jujur, Bu. Bu. Oh, Bu. Jujur, Bu. Induak-induak awak gaek-gaek dulu lai bajilbab bantuak ko ndak? Indak. Yang ambo tahu, gaek awak dulu bajilbab salendang. Songkok kan, songkok kan, basalendang. Nampak subang matoharinyo tu nak? Pertanyaannyo, Quran di maso nenek awak dengan Quran kini samo ndak? Quran di maso Nabi samo ndak? Bapak Ibu caliak dalam kitab tafsir, awal turun perintah wanita wajib berjilbab, a yang tajadi? Dulu urang ndak ado jual jilbab. A dipakai untuk nutup aurat? Padusi-padusi Minang, padusi-padusi Arab tu diambiak kain korden. Kain korden diambiak untuk jadi jilbab. Jadi ndak ado carito, ndak ado jilbab doh, ambiak kain saruang jadi jilbab. Ndak ado jilbab, ambiak kain seprei dari jilbab. Pokoknyo tatutuik aurat awak. Ndak ado juo lai, pakai kain kafan sudah tu lai. Jadi Quran zaman Nabi, Quran zaman nenek awak, Quran zaman kini, insya Allah ndak akan berubah Quran ko. Tapi baa kok pelaksanakannyo berubah-ubah. Sebab apo? Sebab banyak awak ndak paduli jo Al-Quran, Pak Ibu sekalian. Mako harapan ambo, Pak Ibu sekalian, kok dapek pengajian kini ko, mohon maaf, Pak, pertemuan pengajian ko barakali sebulan. Sekali sebulan. Kok dapek dimaksimalkanlah majelis pengajian ko, Pak Ibu sekalian. Kok dapeklah sepakat awak, IKA Kota Pekanbaru mangaji sabulan sakali satiok pekan kaampek. Tolong, untuk urusan dunia, korbankanlah sabanta. Tinggaan galeh sabanta, supaya apo? Partamo, basobok awak jo sanak-sanak awak. Silaturahim awak. Hikmah silaturahim apa? Memperpanjang umur dan menambah rezeki. Jangan awak seperti orang Jakarta, lu, lu, gue, gue. Hah? Awak ko urang Minang ko urang sosial. Butuh saling tolong-menolong. Sakayo-kayo awak, sakayo-kayo awak, Pak, Ibu, mati, bisa mengkafankan diri sendiri? Urang juo nan mangapaninyo. Sakayo-kayo awak, mayik awak, sia yang mangkek? Anak awak surang yang mangkek. Kadang anak awak nan satu mangkek. Sakayo-kayo awak mati, ado anak awak mamandian. Kadang urang lo baupahan tu. Kadang mirisnyo, Pak Ibu sekalian, urang gaeknyo disolatkan tu ah. Urang gaek disolatkan, anaknyo galak-galak di lua mota sambil merokok. Bayangkan, Pak Ibu sekalian. Ingin ndak awak ketika awak mati sakaratul maut, sasak-sasak angok awak, anak awak, "Ayah, Amak, baco la ilaha illallah." Kok dapek akhir hayat awak, anak-anak awak barado sampiang awak. Anak awak yang maaja awak, "Ayah, Amak, ucapkan la ilaha illallah." Kok ndak, awak mati tatilantang di kampuang sorang, Bu. Cubo bayangkan, ado induak-induak di kampuang di Kacang tu tingga sorang di kampuang tu lah gaek-gaek, kok tatilantang sia yang tahu. Ya, anaknyo kayo-kayo. Di Jakarta, di Pekanbaru, di Malaysia. Sorang induak bisa manggadangkan lapan anaknyo. Tapi lapan anak alun tantu bisa mangamehan ciek urang tuo. Batua ndak? Hati-hati. Sudahkah awak persiapkan anak yang bisa merawat awak di masa tuo awak? Dulu ketek-ketek awak mandian anak awak, awak ceboan anak awak. Ketiko mati awak, anak awak pun ndak sudi mamandian awak. Mati urang gaeknyo, anaknyo ndak sudi, ih, jijik, ih, bau. Astagfirullahalazim, malang nian nasib urang tuo yang bantuak tu. Dipagadang anak jadi urang kayo, sibuk. "Mak, ni pitih, kirim ya." Suruh tetangga untuk merawat urang tuo, tetangga diupahannyo. Dikirim pembantu untuk merawat urang tuonyo. Dulu, induaknyo manggadangkan lapan anak pakai pembantu. Ndak ibu sorang yang manggadangkan dulu tu. Nah, kini dek kayo anak awak, pembantu yang mangamehan awak. Kadang mohon maaf, Pak Ibu sekalian, banyak berita tatilantang mati tagang urang gaeknyo, ndak ado yang tahu. Oh, mandanga kaba ayah maningga, jangan kubuan dulu, ambo di pesawat. Tunggu dulu. Nah, "Mama, tunggu. Mama, kenapa cepat pergi, Mama? Saya belum wisuda lagi. Saya belum menikah, Mama. Saya belum bangun rumah lagi." Untung ndak jago amaknyo. "Iyo, Nak." Kalau sempat jago amaknyo, anaknyo tagang sudah tu lai, Bapak Ibu sekalian. Dulu waktu sakik ndak ado mancaliak-caliak, ndak ado manelpon-nelpon, ndak ado bakirim pitih. Ah, persangkaan awak, kami kan lapan basaudo, si adiak mangirim tu, si kakak mangirim, awak yang tanyo diri awak sendiri. Nah, jan kecek, abang lah mangirim tu, adiak lah mangirim tu. Yang mangirim pitih tu, Pak Ibu sekalian, ya, ndak perlu banyak tapi rutin. Hah? 200 ribu sebulan, 100 ribu sebulan, kalau anak lapan, 800 ribu. Ako ndak? Kayo anak-anak ndak talakik mangirim pitih ka urang tuonyo. Apakah manunggu urang tuo mamintak? Hah? Bahkan miris ado carito urang tuo manyalang pitih ka anak. Urang tuo manyalang pitih ka anak. Ah, ndak salah tu urang tuo manyalang pitih ka anak. Kalau dietong-etong sajak anak tu lahia sampai sarjana, sampai kayo, kalau dietong bisa mambayia anak tu ka urang tuonyo. Kurang aja anak tu, bautang urang gaeknyo dietongnyo. Urang tuo bautang ka anak. Ya, Bapak Ibu sekalian, kalau lah dietong-etong dek urang tuo tadi tu, ah, susu lah bara abih, pampers lah bara abih, Bapak Ibu sekalian, ndak akan tabayia jaso urang tuo tu, Bapak Ibu sekalian. Mako, mulia awak ko, Bapak Ibu sekalian, mari babaliak ka surau. Babaliak mambukak Quran, babaliak mandanga kaji. Harapan ambo kok dapek, sanak-sanak ambo urang Ika di Pekanbaru ko, janlah putuih tali silaturahim. Jan awak bakumpua katiko duo kaadaan. Baralek, tibo awak, maningga, bakumpua awak. Kok dapek salamonyo awak bersilaturahim sabulan sakali ko, Bapak Ibu sekalian. Biar tahu perkembangan, tanyo sanak awak baa kesehatannyo, baa kendala anaknyo, baa ibadahnyo, Bapak Ibu sekalian. Mohon maaf, sebagaimana ambo sampaian, sakayo-kayo apak ibu pasti butuh urang lain. Batua ndak? Nah, jadi jan sombong bana awak dengan kekayaan awak tu. Sisihkan harta awak ko, bangun sekolah ko, ah. Pacapek sekolah ko. Ndak ado urang yang sedakah jadi miskin. Ndak ado. Yang ado semakin bersedakah urang, semakin Allah tambah razakinyo, semakin Allah berkahi penyakitnyo, Allah berkahi hartanyo, Allah angkek penyakitnyo. Semoga kironyo Yayasan Keluarga Ika di Pekanbaru ko bisa menyelesaikan sekolah ko secepatnya, Pak Ibu sekalian. Ya, dan tentunya tidak hanya orang Ika Pekanbaru, kok dapek Ika internasional bekerja samo menyelesaikan satu sekolah ko. Sebagai amal jariah bagi orang-orang tuo kito, nenek mamak, alim ulama, cadiak pandai bundo kanduang, untuk membimbing anak kamanakan awak. Dan kok dapek harapan ambo, sekolah Ika ko, yo kok dapek diutamakan anak-anak Ika yang sekolah kemari, Pak Ibu sekalian. Tentu dengan konsep betul-betul, mohon maaf, Pak, kini banyak orang membuka sekolah Islam. Tapi ambo caliak, nan banyak kini manjua namo Islam. Sekolah lah Islam, masuak 15 juta. Baa urang bansaik bisa masuak sekolah tu? Hah? Kok dapek cari donatur, yang urang bansaik, anak-anak Ika yang yatim, yang kurang mampu, gratis sekolah kemari. Ibu sekalian, itu tanggung jawab awak basamo, Pak Ibu. Ya, kemudian carilah guru-guru yang benar-benar menanamkan Islam dengan kebaikan, Pak Ibu sekalian. Dak cukup dengan lisan, tapi dengan tauladan. Ya, harapan kito semoga sekolah Ika, Yayasan Ika, dan hubungan silaturahim Ika Pekanbaru ko terjalin erat dunia sampai akhirat. Semoga kiranya amal jariah menyelesaikan sekolah ini, cita-cita mulia ini dapat kita selesaikan dengan segera. Maka para jamaah sekalian, mohon maaf saya katakan, kalau masih ada Bapak Ibu punya simpanan di rekening yang puluhan-puluhan juta, belasan juta, cobalah satu orang 1 juta menyumbang. Ibu sekalian, insya Allah dengan 1 juta yang kita sumbangkan di jalan Allah, Allah akan berikan rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka, Bapak Ibu sekalian. Allah akan balas dengan berlipat ganda kebaikan Bapak Ibu sekalian. Semoga kiranya kita berdoa, saudara persaudaraan Ika di Pekanbaru dan khususnya di seluruh Indonesia, warga negara Ika di seluruh Indonesia, bahkan di internasional, semoga Allah satukan hati kita, Allah jalin hubungan silaturahim di antara kita, Allah singkirkan perdebatan, pertikaian, perpecahan di antara kita. Tak perlu kita menceritakan aib saudara kita. Tak perlu menceritakan aib saudara kita, karena apa? Karena aib kita pun juga banyak, Bapak Ibu sekalian. Perbanyak mengkaji diri daripada mengkaji aib orang lain. Ketika kita menceritakan aib orang lain, pasti orang lain itu akan menceritakan aib kita juga. Percayalah. Persangkaan kita, kita orang paling baik nih, paling elok nih ya. Kita buruk-burukkan orang. Ketahuilah, orang lain kan memperburuk, itu ceritonyo nih. Itu pasti, Pak Ibu sekalian. Mako ndak perlu kaji keburukan orang. Di majlis ko, Pak Ibu sekalian, silaturahmi yang kita tekankan. Kebersamaan yang kita pupuk, kebersamaan yang kita tanamkan. Agar kok dapek, Pak Ibu sekalian, harapan ambo, kalau bisa, pengajian ika ko, jan urang-urang gaek jo nan tibo, Pak Ibu sekalian. Baok lo anak kamanakan awak, biar tau lo nyo, ako sanak kau ko ah. Ako ayah kau ko ah. Ako ayah, jadi tau lo anak kamanakan awak, jan awak-awak nan tuo-tuo nan ka mati ko nan tau. Ya. Kok dapek sabulan sakali ko, baoklah anak-anak awak wisata ka perkampungan ika di Pekanbaru ko, ya. Supayo kenal lo nyo sia apaknyo, sia mamaknyo, sia sanaknyo, ya. Ni, Pak Ibu sekalian, kiranya karena waktu pengajian masuk asar sudah mau dekat, ya. Harapan saya, kalau dapek, kito yang hadir beko, basamo kito solat berjamaah, solat asar di surau. Harapan ambo, indak ado yang ndak ikut solat berjamaah, indak ado yang ndak ikut solat berjamaah, khususnyo jamaah laki-laki. Ya, kok dapek, di patamo ko jamaah laki-laki ka surau sadonyo. Ndak baguno pengajian ko, kalau ketiko masuk waktu solat, kito ndak basamo solat. Karena apo? Solat berjamaah merupakan cerminan persatuan dan kesatuan kita. Semoga dengan itu harapan kita, kita berdoa kepada Allah, semoga Allah berkahi persatuan ika Pekanbaru ini dan persatuan ika di seluruh penjuru dunia, agar kiranya dari rantau kita dapat membangun kampung halaman awak dengan iman dan takwa, dengan masukan-masukan kita, hingga dari luar kita perkuat kekuatan sanak kita seperti Nabi Muhammad hijrah dari Makkah ke Madinah, diperkuat berdakwah di Madinah, kemudian diselamatkan kota Makkah. Baitulah harapan kito, kito perkuat dakwah kita di penjuru kota di luar ika, basamo lo biko ko membangun nagari kacang kito basamo, Pak Ibu sekalian. Demikian saja harapan yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas segala kesalahan dan kekurangan. Kepada Allah saya mohon ampun. Kepada para jamaah sekalian, kiranya mari sama-sama kita satukan hati, satukan cinta kita bersama saudara kita ini. Semoga berkumpul di dunia, berkumpul pula kita di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian saja, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.